Terima kasih Bu atas waktu yang telah diberikan. Selamat pagi Bu. Saya atas nama Indrani Ditendun, kelas reguler B, D3 keperawatan tingkat 1. Oke. 3. Saya akan mempraktekkan cara baku efektif yang benar dan cara bernapas yang baik. 3. Langkah yang pertama saya akan mempersiapkan alat. Yaitu pertama, tisu, wadah terbuka, wadah tertutup, handscool, gelas, air hangat, hand sanitizer. Yang terakhir, pengalas dada. Langkah selanjutnya, kontrak dengan pasien. 3. Selamat pagi Pak. Selamat pagi Ibu. Apakah benar ini dengan Pak Martin Terbeno? Iya Ibu. Oke. Saya Indrindun, mahasiswa dari Poltekkes Kemenkes Kupang. Saya akan merawat Bapak dari jam 9 pagi sampai jam 11 siang. Ya. Di sini saya akan mengajarkan Bapak cara baku efektif dan pernapasan dalam yang benar. Apakah Bapak bersedia? Iya bersedia Ibu. Menyiapkan. Baik, saya akan menyiapkan alat-alat. Iya Ibu. Langkah pertama. Selanjutnya saya akan mencuci tangan. Selanjutnya kita dekatkan alat pada pasien. Baik, Bapak bisa bangun sebentar. Iya Ibu. Permisi Pak. Iya Ibu. Kita gunakan ini untuk mengalas darah Bapak ya. Iya Ibu. Tisu ini digunakan di saat Bapak batuk untuk Iya, menutup Ibu. mulut. Langkah selanjutnya kita ambilkan air hangat buat pasien untuk minum. Baik Bapak, ini air hangat untuk diminum supaya lendirnya bisa keluar. Iya Ibu. Baik Bapak, wadah terbuka ini untuk menaruh tisu di saat Bapak batuk ya. Iya Ibu. Sedangkan wadah tertutup untuk taruh lendir Bapak. Iya Ibu. Sebelum kita mulai, saya akan mengajarkan Bapak cara yang benar. Baik Ibu. Tisu sampai di mana? Baik, jadi Bapak bisa memperhatikan saya. Apakah Bapak sudah bisa mempraktikkan apa yang saya ajarkan? Iya Ibu. Bisa buka maskernya Pak. Langkah selanjutnya kita akan merapikan alat. Permisi Bapak. Iya Ibu. Apakah Bapak sudah merasakan baik? Iya Ibu, saya sudah merasa lega. Oke baik, Bapak bisa istirahat sedikit. Iya Ibu. Langkah selanjutnya kita akan membuka handscool dan mencuci tangan.
Tiga. Baik Ibu, demikian hasil praktek saya.